Ногай халк эртеги. Тоьреши яс. Бир авылда агалы-инили эки кардаш яшаганлар. Олардынъ кишкейи аькимлерден болган, халкка тоьре этип турган. Уьйкени калган авыр куллыклардынъ баьрисин де оьзи этип юрген. Куьнлердинъ бир куьнинде агасынынъ эткен бир куллыгы инисине ярамайды, эм ол: «Оны сен этесинъ», — дегенде агасы: «Эргесинъ сен, тисинъ кайрак, тилинъ байрак болып, тынышынъа юресинъ. А эгер меним эткенимди этсенъ, билер эдинъ», — деп ашувланады. Сонда иниси: «Аьше меним куллыгым тыныш болатаган болса, кел, авыстырысайык. Сен меним куллыгымды, мен сенинъ куллыгынъды этейим», — дейди. Эм уьйкен кардашы тоьрешилик этип баслайды. Бир куьн буга эки йигит келип, тоьре этуьвин тилейдилер. Олар экеви бир кийикти оьлтирип таласады экенлер. Тоьреши куллыктынъ калай болганын сорайды. Бириси айтады: «Мен кийикти басына согып йыктым». Экиншиси: «Мен арт туягы ман кулагына согып йыктым», — дейди ол. Сонда тоьреши экинши анъшыга карап: «Сенинъ айтувынъ дурыска усамайды. Арт аяк пан кулакка бирден тийгискен кайда бар? Кийикти биринши анъшыга бермеге тийисли. Неге десе, онынъ айтувы дурыс». Сол ерде тоьрешидинъ иниси тынълап турган экен. Анъшылар кеткеннен сонъ ол агасына: «Сен тоьреди тувра эткен йоксынъ. Экинши анъшыдынъ айтувы дурыска усайды. Неге десе, кийик аягы ман кулагын касып турганда, ога атсанъ, аяк пан кулакка бирден тийгиспеге болаяк», — дейди ол. Тоьреши оьзининъ янъылысын анълайды. Бир неше куьн озганнан сонъ тоьрешиге тагы да эки аьдем келеди. Булар конъысы болып яшайды экенлер. Экевинде де туье бар экен. Бир куьн булар кырга шыгып карасалар, эки туье бир ботады ялап турадылар. Конъысылар: «Бота меники!» — деп урысып баслайдылар. Ата-анага келиседилер. Болмаганда: «Юр, тоьрешиге барайык. Ол тоьресин этип, бота кимге тийисли десе, соныкы болар», — деп бир соьзге келисип, тоьрешиге келедилер. Тоьреши эки туьеге карайды да, бирисине колы ман коьрсетип: «Мына туьединъ иши туьскен, бота оныкы болаяк», — дейди ол. Сонъда буларды тынълап турган тоьрешидинъ иниси агасына: «Айып этпе, агам, сенинъ тоьренъ бираз тувра тувыл. Менимше, булай этпеге керек. Бир уьйкен кайык ясап, экевинъиз де мына ботады алып, кайыкка олтырып кетинъиз. Шынты анасы болган туье сизинъ артынъыздан сувга туьсер. Анасы болмаган туье сув бойында ювырып юрер», — дейди ол. Муны тынълап турган эки конъысы: «Мине бу шынты тоьре. Тоьренъе бек разымыз», — деп кетедилер. Уьйкен кардашы оьзининъ тоьре болып куллык эте албаганын билип, турып кетеди.